Ucok, ndang partangiangan hamu? Olo da, tu partangiangan do. Pe ma satongkin da mangan jau, satongkin da. Eh, hatop ma i ani da, terlambat hita annon. Eh, da majuluk. Aung sabar jo satongkin. Paima jo. Ai pola ma huroha i da laho tu partangiangan. Eh, mangan do hita annon disi da, Mak Ucok. Pahatop ma i. Diboto ho i da mangan. Paima jo, nga loja nangkaning mulak sian karejo. Male muse. Mangan ma jo tongkin. Eh, tor boha huroha male. Tor langsung tahe be da pala sajom nai. Pahatop ma i. Molo au i da, Mak Ucok, sengaja do au ndang mangan molo laho tu partangiangan. Songon i da torus i da, Mak Ucok, molo laho tu partangiangan i ma. Boh. Boasa songon i da? Boasa ndang mangan ho? Ndang male huroha i da. Eh, di sana annon di partangiangan i da, mangan do hita. Di pola mangan ho disi jabu. Eh, da. Arak ni roham mangan ho di partangiangan i da, ndang boi songon i. Muse tor sian dia diboto i da na mangan hita annon disi? Ah. Bah, bah, so rohangku huboto. Eh, nangkin sore i da, lewat au pas jolo jabu ni Dek Sornop i, hubege do halak i manalo tali jagal. Berarti kan na laho mangalompa jagal di partangiangan saonari. Makana ndang mangan au sian jabu. Makana pahatop ma annon, terlambat hita. Di pudi hita annon, gabe ndang dapotan hita. Mita. Eh, tor sian dia ma diboto ho i da na jagal i? Antup na manalo tali da ni pinahan do halak i. Tor dirimpu ho ma jagal. Kan adong do pinahan ni Mak Sornop i. I ma na manalo tali i ma ra i. Tor sai harak roham mangan. Huh, ndang boi songon i. Oh, ndang mungkin. Yakin do au i da, na mangalompa jagal do halak i. Jadi, ala na dibege do roham nangkaning halak i manalo tali, iba na songon na ringgas roham laho partangiangan. Antar songon i ma. Olo ma santong i da, Mak Juluk. Jala ni do hape iba na songon na ringgas roham. Nang harak ni roha ni on na. Iba na hape biasana ho so hea partangiangan. So hea tok ringgas sian roham. Kan tarhilala i da. Malua salimangan. Bah, i da. Roha ni hape pangalahom. Mokkus ni hape ho. Ah. Pahatop ma nian i. Ah. Likin i da. Olo, olo da. Paima jo sipat tu jo piring on da. Beta ma beta. Eh, bel ni hata. Eh, nengke na sidung nangkaning hamu i da, Mak Ucok. Eh, i do bae da, Mak Juluk. Wawe non i do pinatolak. Molo au i da, ndang huallang be ikan asin. Ai aha ma taboan ikan asin? Eh, i da. Sipata na ginjangan nian roham. Eh, na taboan ikan asin i da. Eh, da. Eh, da. Eh, da, Mak Juluk. Paima jo. Boh, ai na boha do nang i da, Mak Juluk on. Nangkin rap tu partangiangan do hami laho mardalan. On, tinggalhon iba di pudi. Laho muse marungutungut. Na boha nang i da, Mak Juluk on. Eh, boto hian nangkin songon i. Ndang laho tu partangiangan. Eh, da. Eh, da, Mak Juluk. Eh, na boha do ho? I dope mulak partangiangan tor songon na hodom bohim. Na mahua ho i da. Ai ho ma jo i da. Ise na so jujur rohana songon i. Nga sengaja iba nangkin ndang mangan sian jabu. Hape sahat disi muse sahat partangiangan i. Ndang mangan muse. Jujur rohangku. Beuh. Jadi ala na so mangan i do hape di partangiangan, iba na songon na hodom bohim i da. Beuh. Ndang boi songon i tong. Eda, eda. Roha ni hape pangalahom ate. Laho tu partangiangan holan mangitik sipanganon do ho. Amang tahe eda, Mak Juluk. Jadi boha roha? Ai nga tok male iba. Hape dok pala mangan pe di partangiangan i, laos tarbaen ni Mak Sornop i. Mangan na migo ma nian dibaen. Olat-olat teh manis ma. Hape da, atok harap ia rohangku mangan disi. Hurimpu do na mangalompa jagal halak i. Eh, eda Mak Juluk, eda Mak Juluk. Eh, na boha do ho? Hita tu partangiangan i laho mamuji Tuhan do. Mambege hata ni Tuhan i, marpungu hita rap donganta sahaporseaon i. Nda tung gabe laho tu sipanganon. Ah, na boha do eda Mak Juluk on? Pauba pangalahom i eda Mak Juluk. Ndang boi songon i da. Olo pe da eda. Laos adong siallangon dibaen. Anggo huboto hian songon i ndang laho partangiangan. Jadi anggo so adong do sibaenon ni Mak Sornop i, kan molo partangiangan ndang singkop sipaksaon mangan baenon ni parjabu i. Molo sanggup dibaen mangan eda. Molo ndang sanggup jadi boha baenon? Molo tung pe holan air putih i dibahen eda inumonta, nihamauliatehon ma i. Mangkorhon pasupasu ma i sitiotio i tu hita. Unang ingkon semangat dipingkiri ho di partangiangan. Nya, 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 nya. Ninna dope eda ma Ucok. Sai botohongan ma lehian iba. Beta ma beta, mulak ma hita eta. Aha borngin on? Ah, lam ho mulak. Ndang mulak au. Son nama au. Ba unang. Sai boto ho ma Upo. Sokko tinggal ho. Eh, eda Mak Julu. Mau ke mana malam-malam gini? Biasalah eda. Satu minggu ini aku masuk malam kerja. Oh, iya ya? Ya iya dong. Sebenarnya Mak Ucok, malas sekali aku pergi kerja. Tapi namanya udah tuntutan kerja ya kan? Ya harus berangkat lah. Eh, Mak Julu, ngapain malas kerja? Nikmati aja lah. Di luar sana masih banyak orang pengangguran. Jadi, selama kita masih diberi kesempatan untuk kerja, ya udah nikmati aja. Iya, betul itu, Mak Ucok. Apalagi zaman sekarang ini ya kan, sulit kali cari kerjaan, sulit kali juga cari uang. Kurasa makanya banyak orang pengangguran ya. Tapi eda Mak Julu, terkadang orang itu pengangguran bukan karena susah cari kerjaan atau susah cari uang. Jadi, karena apanya hape Mak Ucok? Kebanyakan orang itu karena milih-milih pekerjaannya, apalagi antar-antar ada sekolahnya. Padahal eda Mak Julu, banyak yang mau dikerjakan untuk menghasilkan uang. Intinya, niat dan kemauan asal ada. Ah, niat. Yang pasti eda Mak Ucok, sekarang ini sulit kali cari uang, apalagi cari kerjaan. Pokoknya sulit kali lah. Seumur-umur cari uang sama cari pekerjaan lah yang paling sulit kurasa. Ah, itu kan menurutmu, Mak Julu. Kalau menurutku bukan itu yang paling sulit. Terus, apa yang paling sulit kau rasa, Mak Ucok? Apa ya? Pernah nya eda minjamkan duit sama orang? Enggak ah. Justru aku yang sering minjam uang sama orang. Termasuk sama Mak Ucok. Nah, itu dia eda Mak Julu. Makanya jangan eda bilang cari kerjaan itu paling sulit. Menurutku bukan itulah. Maksudmu apa, Mak Ucok? Aneh-aneh kali omonganmu. Jadi nggak enak perasaanku. Serius lo, Mak Julu. Yang paling sulit itu bukan cari uang atau cari pekerjaan. Ah, itu yang paling sulit. Eh, enggak lo, Mak Julu. Iya nya? Enggak. Sudah kualami sendiri. Bukan cari uang itu yang paling sulit. Ah, aneh kali kau, Mak Ucok. Pokoknya di hidup ini, yang paling sulit itu cari kerjaan sama cari uang. Mak Julu, Mak Julu, baru kukasih tahu kau ya. Sesulit-sulitnya cari uang, lebih sulit lagi nagih hutang. Maksudmu, Mak Ucok? Iya, yang paling sulit itu menagih hutang. Apalagi menagih hutang samamu. Janji kemarin cuma seminggu. Ini udah berbulan-bulan belum dibayar juga. Udah capek aku bolak-balik ke rumahmu. Janji tinggal janji. Padahal cuma 200.000 nya. Jadi, Mak Julu, sesulit-sulitnya cari uang atau kerjaan, lebih sulit nagih hutang. Apalagi sama orang yang tidak tahu diri. Seperti kamu lah. Ah, bahat kali ceritamu, Mak Ucok. Pergilah kau, terlambat pula aku nanti. Jadi, tunggu dulu. Jadi uangku yang 200.000 itu kapan kau bayar, Mak Julu? Kapan-kapan lah itu. Kalau nggak kubayar, kenapa rupanya?